Arta kave pen piso ke-en atum aphan phatek kebeng kepangcheng. Upper Hatoka along rong thom arat chetongsi khajona hodai pon. Dillai Ganesh Mandir along ta Karbi ningkan kimi arni pachetongdunsi kardom kardi atum an chingrumsi hirjume kachohang pedobom. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Lapen anparta nangli nahok damde hem totlun pen nangli hem an nangkepathon kok mate home delivery avarsai setame do ikji. Lasi humri iknon Amar Jivan. Rani Rongpipi pu dak Lahorijan. Aphrang akeso amat ajakong ave thang ave ma la Amar Jivan adavai cholo. Amat ajakong ta dolo. Anke ekron ta the-olo. Do ta dumi muchotlo. Men ke Ket Inglengpi. So Amar Jivan adavai kecho pen non asak u dumi le. Kechi ako ke, chungkreng u keng sudam pen imeng asap u dam unlo. Ekron thom anlo non pen kaso u dam unlo. Ma non ako chuthubomlo. Ekron phli aphan ako non chubomlo. Klardak pen kachiniji aphan 7555265576 along humri iknon. Kardom, pini adap birta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi, non arju iktha birta angton pen. Arta kijum pen piso ke-en atum kangsai pedoji pu aron kepangdak pon ateng Karbi Anglong arlo along ta bang 100 sose sarmarso atum phatek kejang. Sonsi kedamtang Arkoi niphai kethom arni Karbi Anglong Live pen Uttar Borbil Outpost lapen Bokolia Police Station along kahumri dam pangchengsi arta kijum atum penan piso ke-en longle pu aron kebi pen ajok non kedobom asorkar pen puthot ahukum kepaso pon mate ardi piponsi kenep kangnang kecheng pon. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen puthot along along, sonsi a police station along nelitum nangkahumri mate nangkelang ritar le beteng nelitum pini nangthekpon longlo. Athe, kedamtang aningkan melo bangso act child marriage pu act isi pangdaklo. Labangso angbong, penang laso sorkar nangkevang pen ajok, penang an laso act ateng pen lang keklem kedam montolo. Lapen labangso ateng pen arta kijum hek, atum penan piso ke-en lapen kedo-en ko. Lasi laso angbong pen, Doringgopi outpost mate Uttar Borbil outpost lapen dak Bokolia Police Station along nelitum nanghumrilo. Laso ateng pen nelitum kethekpon long. Penang an do, lasi neli amen puponpo, alangtum non apor ke alangtum nep ingnangsi alangtum nonpu ke dak phatek along bengponlo lapen Doringgopi outpost along abang ke ladak Howraghat Police Station alongsi ladak phatek bengponlo. Laso ateng pen itum pini kelongpon ke lahenlo, Bokolia along pen kelongpon alam ke lahenlo. Amen ke lake Raju Bordoloi, alangli rong ke Tarabari lapen Soitojit Bordoloi, Kasumari, Samur Jyoti Bordoloi, Kasumari, Deep Jyoti Bordoloi, Majurbari, Vivekam Nanda Deka, Majuri, lapen Kisan Terang. Laso ateng pen police atum kangnang ponlong Uttar Borbil outpost along pen bang throk bangpho atum aphan raikom saikhi atum nep ingnangsi phatek kebeng asai klem ponlo. Lapen halapu Howraghat ahavar along lapen Bokajan along tame kenep asai deng ponlo. Lason thakthaksi prekjam adim along tame raikom saikhi atum pen lapuson asai deng ponbomlo pusi birta longdun. Phuloni pen Dirchuna Rongpi lapen Langhin pen Sarpangri Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Thangthang niphai kethom anerlo porphai hini pen Upper Hatoka Sarkari Gaonbura Babu Rongphar ahem along rong thom arat chingrumpet pen khajona hodai pedopon. Phisar phusar pen kevangbom ningkan esek chingvai chingsai amei rong thom arat lake Babu Rongphar, Hemari Timung lapen Bonglong Kro chelangsi khajona hodai ponlo. Lapen ningkan esek rong along keklem kedam lapen bari bithung ahormu kejor ador kethik pen chenglok rong along aron alam ta chingki pedoponlo. Khajona kahodai pon amei along Sarkari Gaonbura pen mei charilo. Kachetongdun rong asar Joysing Timung, Khiram Kro, arong kaprek arong asar, rong chari chalon atum lapen mekar do-an chingrum ponlo. Upper Hatoka Sarkari Gaonbura pen nangkethadun ke labangso ahavar lake ningkan 1911 malom pensi rong keseng. Lasi kachoboche ningkan 101 plengtanglo apotsi hadak ahavar aphan tovar lapen lang avarsai nanglangpon nangji puta Karbi Anglong Autonomous Council chari chalon atum aphan choningri pedopon. lalo, lasi nelitum laso arong along kachoboche kechengcheng ningkan 1911 aningkan, 1911 aningkan pen nelitum dolo, lapen ke arta kedo lake ningkan 100 ra ningkan kethom suli bomlo. Lasi nelitum lapuson kedamtang phisar phusar angthun pen non pulo sitame lapusonsi nelitum lason akhajona kachehodai mesen pen peman pon bomlo. Lasi non pini apor sitame apor keme nelitum kadokave bihek amumar pen danglok sarpi sarpo nelitum la tangka maha kelong an nelitum ahokpet kachehodai angthek pini apor nanglitum angno arjapiklo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Atur Bamboo Industry. Bangso Atur Bamboo Industry along nanglitum long-ikji lake sofa set, table, bed, beleng, hoton, haikrung, flower stand, cup, tray pen danglok kaprek kaprek ason long-ikji. Adim lake Chingri Bey arong, Dongkamukam, West Karbi Anglong. Klardak kachiniji aphan humri-iknon 9957767037, 9957775291 along. Humri-iktha Atur Bamboo Industry along. Kedamtang Thangthang niphai 1 arni Dillai Bazar pen kahelo kilometer 4 Ganesh Mandir along Karbi ningkan kimi arni Dillai along Ganesh Arnam aphan kardom kardi arat atum an mandir along ningkan kangthim aphan hirjume kachohang padopon. Kardom kardi kachepaduk krup abangpo Khorsing Ingti pen nangkapachinidun ke labangso Ganesh Mandir lake British akai ahut pen ta dolo. Lapen neli ningkan 1977 ningkan pensi kardom chepadukdunlo. Labangso mondir along Dillai arat atum ta ahirjume longponbomlo. Athe nangkachelangdun atum anta angthek longponbomsi kardom kardi arat aphai ta nangkambomlo. Kekroi kedo atum ke kroiponbomsi ahirjume longponbomlo bonta kekroikre atum ke arnam le nangsuntuk ta kroi thekthelo puta alangli pen ningjepon. Labangso amondir aphan CEM, EM, MLA lapen MP atum scheme deng pen nangkerapji aphan choningri padopon. Athe mandir ahem meme lapen tovar ta kaheno thektik non amat rat atum pen cherap pensi klemponbomlo puta pachinithu. Aring rok adin pensi laso amondir keklang, lapen ke non neli kardom abang ke 1977 aningkan neli pangcheng, pen ke non puta neli si ardombom, lapen ladak laso kardom pen dak Dillai angkang monit atum asap akerap do, lapen ke angko neliphan sita laso dak vanglo pen ke akesung neliphan an nangpipe nangrap-o ja. Sita neli ta aron ban, aron ban bephi ta neli ta aron ban ta ardom, pen ke non la aron kimi pupelo neli ke. Bang parok aron asonsi ardom nonbom, lasi non pu sita laso pen ne kerap ta nangpi-o, lapen rat atum ta ladak kevang pen aphroman kelongsi monit atum vangbom. Lasi nelitum la ningkan kimi keklem ne non pu pajuje, lapen ke angko lasi laso angbong nelitum dak asap akesung do ne mang ke tovar heno, lapen ke mondir sita akerap pu abang non pu ta government pen ave. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Aningkanvang ason thakthak pining asengkan apharman lethot tame Arnam arni pen kachepamepon asai dengponlo. Bangso asai kedengpon athepi ke lahelo ili hako pen tame Karbi Karbak akhei atum ke chorkli chophejo ahin anatthu pensi nangkeplang. Lapusonsi kedamtang Thangthang niphai kethom arni sitame Jaipong Selavar angkang along kedo Prong Solangdo Karbi arat apharman kaike sitame dome thakme nangji anparta ajat asai le choklem chodam sitame me-et mephun anparta e-ok epran kepamesenji lapente Arnam ahirjume kaike nangpadodunver nangpo aphansi Thanthili anparta Hemphu Mukrang Rasinja aphan kedamtang Thangthang niphai kethom arni Volo Vosang pen thokjirponlo. Bangso kethok kejir along Hemphu Mukrang Rasinja, Kurusar Barim Rongpi, Arnam Pharo Kurusar Lunse Ronghang, Lodangpi Kurusar Khoyasing Tokbi, Kuchim Anglong Kurusar Kara Ronghang, Konglong Athan Kurusar Babu Teron, Ganesh Than Kurusar Thengkur Sing Terang, Selavor Kurusar Sarthe Kro, Kekang Athan Kurusar Harsing Tokbi, Jaipong Athan Kurusar Lokso Rongpi, Longchap Athan Kurusar Khoyasing Timung, Binhum Athan Kurusar Ching Teron, Langsumepi Athan Kurusar Lindok Rongpi, Kurki Athan Kurusar Longsing Ingti, lapente laso kurusar atumsi thokjirponlo. Bangso kethok kejir pon along vomut vokan setame mesen pen thokjir pon longlo pusi kurusar atum pen pherangke aphan than pachini. Labangso ahavar along rong phokep sose arat pen si chingrumsi netum chingrum chireksi la ningkan kimi apharman pen enponsi netum ladak than Rongker hisap chakri ponlo. Pen pini labangso than Rongker abang ke karkli pijo ta mesen along tin athan along setame vokan par-i parvi par-e do, pen anghoi ta parvi par-e do. Lasi mesen netum labangso ke-enpon athepi ke lapilo, ningkan isi netum chokri chokphijo keklem kedam setame klemphun damphun longji aphan, ok epran kote kemeji aphansi netum than thili arnam pen chepame pon-iklo. Pini ante than ko-an aphansi arkli pon-iklo nanglitum? Ladak than mane kedokve than 13 do. Lasi than 13 abang ke than pinai abang ke Longdangpi athan henlo. Pen ladak ke ilitum ari apu ta pipon, pen laso ari apu ta mesen, lapen se la keba angthin angkhor setame amus ta mepik la. Langhin pen Sarpangri Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap birta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.